Yn y stepio gyntaf, Esther Davies o Gynwyl Elfed, un o ddwy chwaer yn y gystadleuaeth yma. Mae Noah Potter o Adran Penrhyd yn cael ei hyfforddi gan ei nain, Jennifer Maloney. A dyma Luned Davies o Gynwyl Elfed, chwaer fenga Esther. A rola i stepio Cadig Lewis Davies o Lansilin ym Mhowys. Lot fawr o Gymru, Heini a Sionc wedi dangos i donia i ni heddiw mewn sawl maes. Mae'r dawnswyr yna i gyd, Gefn Llwyfan efo Tristan. Cadi, Luned, Esther a Noah wedi ymddangos ar y llwyfan. Cadi, yna i gychwyn efo chdi. O le ti'n dod? A pwy sy'n hyfforddi? Wel, dwi'n dod o Moelfreg er Llansilin, ond dwi'n clocsio efo Clocswyr Garmon yn yr Wyddgrug ac yn gael fy hyfforddi gan Meinir Siencyn. Yr hyfryd Meinir Siencyn. Lot o waith paratoi? Ie, eitha lot do, ymarfer yn galed ni. Ie. A'r ddwy chwaer fan hyn, Luned ac Esther, yn dechrau efo chdi, Luned. Faint o waith paratoi sy'n wedi bod at y gystadleuaeth?
O, digon. O'n i wedi ymarfer ar gyfer yr urdd blwyddyn diwetha a ni jyst i cario ymlaen a rhoi flares iddo fe. Ie, bach o flares, bach o excitement iddo fo, ie. Ie. Wel, gofynion y gystadleuaeth ydy, cyflwyniad hefyd yn fwy na 3 munud gan ddefnyddio alawon patryma gwisgoedd a stepiau traddodiadol Gymreig. Lle mae rhywun yn dechrau? Wel, mae rhaid chi ddechrau gwybod pa steps chi'n mynd i wneud ac yna wedyn cael gwisg sy'n gwneud i chi. Ie, a pwy sydd wedi gyfrifol am y wisg? Wel, mae'r wisg yma gyda fi ers llynedd. Oce. So, wel, fi nath lleici fynd â hôl i fi. A lleici sy'n hyfforddi? Ie. Ac ar y pen fan hyn, yr unig bachgen yn y gystadleuaeth. Noa, sut wyt ti? Iawn, diolch. Fel oedden ni sôn o fan o Esther, sut mae cychwyn mynd ati? Wyt ti'n cael rhywfaint o input yn y ddawn sy'n hyn? Wyt ti'n cael deud beth ti eisiau gwneud? Ydw, fi'n rhoi llawer o stepiau fi. Ie, a pwy sy'n hyfforddi chdi? Jennifer Maloney. Jennifer Maloney, yr enwog Jennifer Maloney. Wel, diolch o gawn i'r 4 ohonoch chi a 4 bloc efo'r canoniad. Diolch yn fawr. Diolch. A dyma'r canlyniad i chi, stepio unigol agored. Esther Davies oedd ei chwaer a Lynne Davies yn gydredd drydydd. Yn yr ail safle, Noah Potter adran Penrhydeg. Felly yn mynd â hi, Cadi Glwys Davies, llongyfarchiadau calonog iddi hi. Da ni'n gadael y dawnswyr rwan a da ni'n troi at yr ala werin.